Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Kemudian Sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, di bawah ini ada tiga saudara, adalah agak behiring sedikit, anu, sebelah kanan kah? Di bawah ini ada tiga saudara ayahda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dua laki-laki, satu perempuan, dan ampat sahabat Nabi radhiyallahu anhum. Nah, di sini ada paman-paman Nabi, saudara ayah, bahasa Arabnya ammun. Kalau bebinian ngarannya ammah. Kalau saudara mama namanya khalun, lalaki, kalau bebinian khallah. Jadi bahasa Arab tuh sugih lah. Jadi kalau dasanak abah lalaki namanya ammun. Ammun tuh paman. Nggih. Kalau dasanak mama lalakian namanya khalun. Nggih, kalau bini-bini ammah. Kalau dasanak mama bini-bini pulang khalah. Itu bahasa Arab. Kalau kita paman ai berataan. Munnya bebinian acil. Nah, di teta. Nah, cuma ada kalau di Hulu Sungai atau selain Hulu Sungai ada istilah julak, apalagi usu, angah, gulu. Ada gulu. Jadi gulu ada. Gulu itu adingnya julak. Julak tuh panuhanya. Julak itu ya. Nah, itu panuhanya tuh. Nah, ada julak, ada gulu, ada angah di tangah, ada usu. Itu bahasa. Cuma seberataan acil paman ai seberataan. Cuma itu bahasa aja. Bahasa. Nah, jadi kita malam ini insya Allah memandir paman-paman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inggih. Sekadar kita tahu, sekadar kita catatan, nggih, paman-paman Nabi, nggih, dasanak abah nih, nggih, Abdullah nih, itu jumlahnya paman Nabi itu ada 12. Ada gegampangan 12. 12. Berarti lawan Abdullahnya tuh 13 ta. Nah, ini ta. Jadi 12. Di kitab itu ulun lihat ada 12 jumlah paman-paman Nabi. Gitu ta. Cuma di sini tulisannya Hamzah dengan Abbas. Yang lain ke mana? Nah, di dalam kitab itu, paman-paman Nabi nang be-12 itu, inggih, ampat urang aja yang menemui Islam. Ampat urang ja, arbaatun tudrikul Islama. Ada ampat urang yang menemui Islam. Berarti menemui Nabi kita umur 40. Berarti 12 diputung ampat, lapan lah. Berarti lapan urang mati sebelum Islam. Berarti fatrah tuh kayak Abdullah jua. Nah, dinta. Berarti paman Nabi nang belapan tadi kada menemui Islam. Berarti meninggal sebelum Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilantik jadi nabi, jadi rasul umur 40. Cuma ada beempat nang menemui. Siapa tuh? Abu Lahab. Paman Nabi tuh. Siapa lagi? Abu Thalib. Siapa lagi? Hamzah dengan Sayyidina Abbas. Cuma di kitab itu dua nang kafir, dua nang Islam. Yang kafir nang dua siapa? Satu Abu Thalib, yang kedua Abu Lahab. Nah, cuma ada yang perlu kita garis bawahi, Abu Thalib. Yalah, Abu Talib itu kafirun indannas, cuma mukminun indallah. Beda dengan Abu Lahab. Abu Lahab itu kafirun indannas wa kafirun indallah. Karena kan tabbat yada abi lahabiw wa tab. Qalqalah kubra. Nah, di teta. Nah, jadi beuntung ai Abu Talib itu tetap dihukumakan kafir. Cuma kafir indannas. Cuma mukminun insya Allah indallah. Insya Allah mukminun. Gaduh Nabi lo. Gitu, ta. Sidin beriman lawan Nabi kita. Sekalipun sidin kada mengucap dua kalimat syahadat di hadapan Nabi. Cuma banyak dalil-dalilnya yang menunjukkan Abu Talib itu mukmin. Bahkan kita belajar Qatrun Nada, belajar Ibnu Aqil, itu ada syair di Qatrun Nada itu menunjukkan Abu Talib itu mukmin. Karena tidak ada agama yang benar itu kecuali agamanya Muhammad. Itu perkataan Abu Talib. Cuma karena sidin urang tuha, menengahi antara urang kafir dengan urang beriman, jadi sidin tuh netral. Paham lah? Nah, dinta. Padahal sidin beriman. Dinta. Nah, yang paman sidin yang berdua yang beriman itu Hamzah dengan Sayyidina Abbas. Sudah paham insya Allah? Jadi ulun ulang, berapa jumlah paman Nabi? 12. Cuma yang menamui Islam ampat. Berarti 12 potong ampat, delapan. Delapan itu meninggal sebelum Nabi jadi nabi, jadi rasul. Berarti kada menamui agama Islam. Jadi kada kawa dipadahakan kafir, kada kawa dipadahakan mukmin lah, cuma fatrah di teta. Nah, kita lihat pulang. Yang pertama Hamzah. Hamzah lah. Hamzah. Safiyah belum. Adapun acil, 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 acil lah, acil. Kan ada paman, ada acil. Acil itu jumlahnya ada anam. Nggih, amah, amah. Amah itu kan acil, bebinian, bebinian. Itu ada anam. Berarti kalau anam tambah 12 berapa tuh? Anam ditambah 12, 18 tambah Abdullah saikong. Berarti anak Abdul Muthalib tuh 19. Urang bahari tuh kada bakakabian. Gitu. KB itu dasar keluarga besar. Gitu. Itu ngarannya KB. Gitu. Lain nang dua anak lebih baik tuh lain. Gitu. Itu dasar keluarga, dasar keluarga besar. Nah, di teta itu urang bahari ta. Gitu. 19 anak Abdul Muthalib kada gagampangan. Cuma induknya banyak pang. Di kitab tuh mamanya berapa ikong gitu nah. Nah, di kitab. Mudahan keturunan kita banyak, amin. Ya Allah, berdoa dinta. Araha induknya satu. Nggih, ya kalo. Nah, dinta. Dinta. Nah, jadi kita lihat Safiyah itu termasuk acil Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari urang nang baanam. Nah, ada riwayat acil nang baanam itu kada manamui Islam kecuali Safiyah. Safiyah manamui Islam. Sekalipun ada riwayat lain. Cuma yang manamui Islam itu muktamadnya Safiyah. Yang sisa limanya kada manamui jua. Cocok berarti Hamzah, Abbas lawan Safiyah. Yang lain kada disebut kalo. Nah, berarti Habib Usman Batawi sidin maumpat kaul nang Safiyah ini haja yang manamui Islam. Kita bebulik ke Hamzah. Nomor satu Sayyidina Hamzah. Hamzah ini panuhanya tuh, tuha pada Abbas. Setahun selisihnya. Nggih, Hamzah dulu hanyar Sayyidina Abbas. Paham ya lah? Karena Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam lawan Hamzah itu tatuha Hamzah 4 tahun. Tatuha Hamzah 4 tahun. Adapun Abbas itu tatuha 3 tahun. Paham? Berarti pahamannya Hamzah lawan Abbas tatuha Hamzah satahun. Cuma seberataan acil anum bagi Nabi gitu ta. Acil anum. Hamzah. Apa keistimewaan Hamzah? Nggih. Hamzah itu ternyata nggih nomor satu paman Nabi Muhammad. Adingnya Abdullah. Satu dulu, paman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adingnya Abdullah. Seabah sekalipun kada semama. Paham? Nggih, seabah sekalipun kada samama. Lil ab, kada lil um. Nggih, cuma kada jua li syakik. Cuma beuntung ai kalau seabah itu lebih kuat daripada semama. Mengapa jadi lebih kuat? Seandainya mengawinakan anak itu lil ab itu bisa kawa mengawinakan. Mengawinakan. Kalau anu dasanak lil um kada kawa mengawinakan. Cuma wajib tartib wali itulah. Gitu. Jadi abah meninggal, kai kadada, berarti wali urang tua kadada. Dangarakan ulun. Ternyata ada wali saudara. Nah, wali saudara ini yang mengawinakan seabah samama dulu. Kaya Abu Talib. Abu Talib tuh seabah samama lawan Abdullah. Paham? Nah, dinta. Seandainya kadada seabah samama, hanyar dasanak seabahan. Berarti dasanak seabah kawa mengawinakan dasanak, apalagi anak dasanak. Kalau lil um kada boleh. Gitu. Jadi hati-hati ta lah, hati-hati ta. Jadi munnya ada seabah samama dulu, kada boleh seabah tunggal. Paham ya lah? Nah, dintu, itu susunan wali, wali nikah ngarannya. Nah, dintu. Jadi kada gegampangan seabah nih, abah sama, sekalipun mama belain. Bahkan ada urang menyambat seabah tuh kada tiri. Gitu. Yang tiri itu semama, seabah tuh kada tiri. Karena inya kawa jadi wali. Paham ya lah, Bu Untang? Nah, binnya sama, kada kawa dikulim-kulim, bin sama. Nah, itu bin sama. Dintu. Nah, kemudian pulang sambungannya, satu, Hamzah itu paman Nabi kita Muhammad. Nomor dua, nomor dua, Hamzah itu dasanak Nabi kita Muhammad. Wih, kada gampang. Dasanak apa? Dasanak sesusu. Dasanak sesusu. Ternyata di dalam kitab, Hamzah itu pernah disusui oleh Suwaibatul Aslamiyah, budaknya Abu Lahab. Budaknya Abu Lahab. Jadi pernah menyusu Hamzah. Nah, berarti pahamannya Nabi kita Muhammad menyusu dengan Halimatus, pertama mama sidin Aminah, kedua Suwaibatul Aslamiyah, yang ketiga Halimatus. Cuma kita semalam Ahad tadi, nggih, kita belajar yang tertulis itu dua aja, Halimatus Sa'diyah dengan, ada, Suwaibatul Aslamiyah ada. Yalah, cuma Aminah di atas. Jadi bertiga murdiah. Cuma ulun lihat di dalam kitab jar Suwaibatul Aslamiyah itu lam tudrik al Islama. Sidin kada memperdapati agama Islam. Sebelum 40 Nabi kita meninggal. Cuma Suwaibatul Aslamiyah pernah menyusui Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan pernah menyusui Sayyidina Hamzah. Jadi Sayyidina Hamzah itu di samping paman Nabi kita Muhammad, di samping itu saudaranya Nabi kita Muhammad. Saudara seapa tadi? Sesusu. Kada kawa dikulim-kulim di sana, ini kada boleh kawin gini. Lawan mama sesusu kada boleh kawin, lawan saudara sesusu seandainya bebinian tah. Nah, dua sudah beruntung ai. Dua sudah keistimewaan Hamzah nih, bintangan nasab. Satu, ading abah, dua, dasanak sesusu. Ya kalo, kakak nih kan tatuha pang. Kakak sesusu. Nomor tiga, Hamzah itu bintu khalatihi sallallahu alaihi wasallam. Anu anak acil, anak acilnya Nabi kita Muhammad. Sapupu sekali. Sapupu, sapupu sekali. Coba gunakan polpen lah, gunakan polpen. Itu ta. Yang kada bepulpen, gunakan hati. Karena hati pian, polpen pian, akal-akal. Pian bisi hati, al akal kal qalam, wal qalbu kal kirtos. Akal seperti polpen, sedangkan hati seperti kertas. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam. Buka tafsirnya. Bil qalam tu ai bil akli. Hidup ni mun kadada akal, kada kawa belajar. Ya kalo, al insan hayawanun natiq, al insan qabilul ilim. Mengapa jadi qabilul ilim? Karena manusia punya akal. Setiap urang beakal kawa belajar. Gitu. Oleh karena itu, di dalam kitab Ta'limul Muta'allim, orang yang hadir di majelis ilmu adalah mensyukuri nikmat akal. Untung kada gila. Qimatul mar'i itu ala qadri akalihi, ujar Sayyidina Ali. Nilai seseorang tuh menggiring akal seseorang. Mun kada beakal, gila, biar bungas rupa. Gratis jujuran gin kada hakun. Gila. Hakun lah buntang. Urangnya mata galak, hidung mancung, bibir tipis, dagu balah dua, burit mangarangga. Mirip Juda Akbar. Cuma urangnya, hehehe, jar. Tatawa saurangan. Hakun lah maambil bini, kada hakun. Kaluku saurang guring disunatnya. Pagat sunyaan. Wani lah ikam. Jangan, jangan maambil gila, jangan. Nah, itu, habis kiamat. Anak disianginya sangkanya iwak haruan. Nauzubillah min jalik, stres. Urang gila kada bulih gaduh anak di kitab ta. Nah, itu di kitab. Paham ai lah? Nah, itu ta. Nah, jadi oleh karena itu, anu, Hamzah itu anak paman. Gunakan pulpen, gunakan kertas. Yang kada bepulpen, bekertas, gunakan akal, gunakan hati. Mudahan dabtus sudur. Mun kada kawa dabtul kitab, dabtus sudur. Nya di kitab ilmu hadis, dabit itu ada dua, dabtul kitab dengan dabtus sudur. Bekukuatan maingat lawan ada urang tuh kada sing pulpenan itu aja nah. Sunyaan caramah guru, kada ingat berataan. Itu kada paingatan ngarannya. Munnya tahan aja silahkan. Nah, gunakan pulpen lah. Coba jaga, jaga, jaga. Hamzah biisi mama. Mama Hamzah itu namanya Halah. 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 Sudah? Nggih. Halah itu biisi abah. Namanya Uhaib, garis miring Wuhaib. Ada pakai hamzah, ada pakai waw. Khilafiyah. Ada Uhaib, ada Wuhaib. Ditasgir. Sudah? Nah. Coba ambil Nabi kita Muhammad pulang. Nabi Muhammad, mama sidin Aminah. Nggih, Aminah. Sudah? Aminah itu anak ulih Wahab. Anak ulih Wahab. Nah, dangarakan ulun. Wahab dengan Wuhaib, mukabbar dengan musaggar, Wahab dengan Wuhaib atau Uhaib, itu badua baading, anak ulih Abdul Manaf. Abdul Manaf anak ulih Zuhrah. Zuhrah anak ulih Kilab. Kilab anak ulih Qusay. Mudahan paham, insya Allah. Nah, dinta. Sudah paham? Ulun ulang, ulun ulang. Abdul Manaf bisi anak dua ikung. Wahab dengan Wuhaib. Mirip-mirip nih. Ibaratnya ngaran tuh Abdullah dengan Ubaidullah. Abdullah kan mukabbar. Kalau Ubaidullah itu ditasgir, musaggar. Sama anak Abu Lahab, Utbah dengan Utaibah semalam. Anak Abu Lahab yang kawin lawan anak Nabi kita Muhammad. Saikung maambil Ruqayyah, saikung maambil Ummu Kulsum, anak Nabi kita Muhammad. Gitu. Jadi ada Utbah, ada Utaibah, ada Abdullah, ada Ubaidullah, ada Wahab, ada Wuhaib. Paham? Si Wahab ini beisi anak bebinian, namanya Aminah. Adapun Wuhaib bisi anak bebinian ngarannya Halah. Berarti Halah dengan Aminah beapa tak? Abah sama abah badua bading. Sapupu sekali. Sudah paham? Aminah kawin lawan Abdullah. Maka lahirlah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Halah kawin lawan Abdul Muthalib. Berarti Hamzah lawan Nabi Muhammad. Oi, Hamzah lawan Nabi Muhammad sepupu berapa kali? Tiga kali, jar. Cucu siapa ngitu tak? Sapupu dua kali. Tiga kali salah, cuai. Sapupu dua kali iyalah. Aminah sapupu Wahab dengan Wuhaib bedasanak, anak ulih Abdul Manaf. Berarti Wahab maadaakan Aminah, sedangkan Wuhaib maadaakan Halah. Berarti Halah dengan Aminah sepupu sekali. Aminah maadaakan Nabi kita Muhammad, sedangkan Halah maadaakan Hamzah. Berarti Hamzah lawan Nabi Muhammad sepupu dua kali. Anak, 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 anak acil, anak halah. Karena kan Nabi Muhammad mengiau Halah acil, acil disapupu. Mudahan paham, insya Allah paham. Nah, jadi sekali lagi ulun ulang, Hamzah itu siapa Nabi Muhammad? Satu, pamannya Nabi Muhammad, karena adingnya Abdullah. Dua, Hamzah itu siapa Nabi Muhammad? Saudara sesusu. Karena Suwaibatul Aslamiyah, budaknya Abu Lahab, menyusui Nabi Muhammad dan menyusui Sayyidina Hamzah. Berarti saudara sesusu. Nomor tiga, Hamzah itu siapa Nabi Muhammad? Sepupu dua kali oleh Nabi kita Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ini apa kada sayang Nabi Muhammad lawan Hamzah? Sayang Nabi Muhammad. Sayang. Bahkan yang pemulaan masuk Islam adalah Sayyidina Hamzah. Sayyidina Hamzah itu berdahulu masuk Islam. Apabila masuk Islamnya tahun kedua bi'sah, tahun kedua kenabian kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahun kedua. Apabila Islamnya gara-gara Abu Jahal. Nah, jadi ada jua asbabul Islam tuh ada. Jadi waktu itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Gunung Safa, urang sa'i kan Safa Marwah. Jadi di Gunung Safa, Safa itu diambil kata-kata Safiyullah karena Adam itu Safiyullah. Marwah itu artinya mar'ah. Mar'ah itu perempuan karena gunungnya Hawa. Berarti Safa gunung laki, Marwah gunung bini. Mudahan paham? Nah, ditata. Jadi bini itu di Marwah. Dinta. Ketika Nabi Muhammad di Gunung Safa, sakalinya Abu Jahal yasubbuhu sallallahu alaihi wasallam sabban syadidan. Abu Jahal ngini melaknat, mahinaakan, menyumpahi Nabi kita Muhammad. Abu Lahab nih muntung kasar lawan Nabi kita Muhammad. Datang Hamzah mendengar kasarnya siapa? Abu Lahab. Dinta, rupanya Hamzah ini datang berburu. Tabawa membawa panah lawan Busur paraki sidin, tuk catuk sidin lawan busur di kitab itu. Dicatuk sidin lawan busur kapala Abu Lahab. Di kitab itu jar anu balah kapala Abu Lahab tu balah. Eh, bukan Abu Lahab, Abu Jahal. Ulun ulang. Anu, Abu Lahab tahantam kaka. Abu Jahal, Abu Jahal. Jadi Abu Jahal itu mahinaakan Nabi kita Muhammad di Gunung Safa. Datang Hamzah. Apa ada tuk catuk sidin lawan busur. Dicatuknya di kepala. Inta. Jadi sidin tu jua mencatuk kepala tu beingat jua pang Hamzah jua. Mangapa gerang? Karena urang Arab itu kan katuju memakai apa? Memakai imamah gitu, surban gitu, bulang. Karena bulang itu bagi urang Arab itu mahkota. Karena al-imamah tajul Arabi. Imamah itu mahkotanya urang Arab. Urang nang menggaduh kambing haja bebulang. Ya kalo, ada bulangnya tuh. Ada bulangnya. Abu Jahal bebulang jua untungnya. Cuma kalau sekarang bulang itu jadi zayyul ulama, anu pakaian urang alim. Jadi pian jangan sabulang-bulang pulang. Pian bulih bebulang ketika beribadah bulih. Gitu. Kalau ulun menyarankan ketika baca Quran, baca dalail khairat, itu pun di rumah. Jangan turun ke tanah. Ini menukar minyak gas bebulang. Nyatakan, betapas di sungai bebulang jua. Lah, apa nang dikucak banyu pauduan masigit. Gitu, tulisannya khusus untuk berudu aja. Nah, aja mengucak tatapasan. Gitu. Tuh ganal bulang alimnya kada. Nah, paham ai kalo buntung lah. Urang nang memberi maras beruntung ai rasa tetipu urang nang mencium, balik tiga. Salahnya paman bica hanyar betaubat. Nah, diteta. Sangkaan al-alim al-alamah handak mambil minantu sudah. Paham ai kalo buntung? Nah, jadi nang hadir-hadir ini mun handak bebulang silahkan. Ketika di dalam ibadah, ulun menyarankan bangun malam. Nggih, sekalipun pian kada haji lah. Jadi kena malam tahajud, dua rakaat, lilit ja bulang, lilit ja. Lilit ja. Kaya guru Juhdi kah bulangnya. Itu lah, kada apa-apa enta. Paling bini pian ham takajut. Hai. Tabangun tailan tahajud malam, laki di higa sembahyang. Wah, si Abdul Qadir Jailani jar. Ini pasti guru Anur malah jadi. Tatawa bebinian. Ada betaha lagi ta. Baik. Boleh, boleh. Itu ulun maanjurkan, menyarankan bagus banget baca dalail, baca minyak harum, pakai dupa, malam-malam bagus. Cuma jangan turun ke tanah. Paham ai lah? Nah, dienta. Mudahan paham. Karena al-imamah itu di kitab Tajul Arabi, jar imamah itu mahkotanya orang Arab. Tuk catuk rupanya gancang, rupanya bungkas aku. Bulang Abu Jahal tadi. Nah, pesawat berdarah kepala. Oh, kada wani Abu Jahal lawan Hamzah tu karena Sayyidina Hamzah itu digelar Asadullah, singanya Allah. Bahkan ulun lihat di dalam kitab itu, ketika Sayyidina Hamzah memeluk agama Islam karena membela Nabi kita Muhammad, ikam Abu Jahal ai, munnya mamahinaakan Nabi Muhammad lagi sekali lagi, apa kupanah ikam, bukan kucatuk lagi, kusumpit, sumpit kah bahasa, aku panah ikam. Nah, ketika Hamzah berislam, ketika Sayyidina Umar berislam, nah di sinilah izzatul Islam. Di sinilah anu Islam tu wani terang-terangan. Asalnya kada wani jua, sunyi sunyi. Nah, jadi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada beisi ampat kandang. Dua kandang di dalam, dua kandang di luar. Kandang nang di luar nang secara ganal itu adalah Siti Khadijah lawan Abu Thalib. Pemuda-pemudanya kada wani mahantam Nabi karena pemuda-pemudanya tahutang jasa lawan Siti Khadijah karena seorang sugih beduit gara-gara membawaakan barang Siti Khadijah. Cobaan hantam Nabi Muhammad, tahantam laki bos. Paham? Urang tuha-tuhanya kada muni mahantam Nabi Muhammad karena ngalih lawan Abu Talib, karena Abu Talib itu jadi pemimpinnya setelah Abdul Muthalib meninggal. Jadi Abdul Muthalib asalnya tokoh, meninggal Abdul Muthalib diganti oleh Abu Talib. Bebuhan nang lain kada wani mahantam Nabi karena ada tetuhaannya. Nah, ini nang di luar nih, nang secara kabir besar. Nah, adapun nang secara di dalam khusus itu adalah Sayyidina Umar dengan Sayyidina Hamzah. Inilah izzatul Islam. Jadi kada gagampangan dikingan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Sayyidina Hamzah, bahkan Nabi kita pernah bersabda, ujar Nabi, "Khairu a'mami," sepaling bagus paman-pamanku, "khairu a'mami Hamzatu," adalah Sayyidina Hamzah. "Li'annahu sayyidus syuhada," karena Sayyidina Hamzah itu sayyidnya, pemimpinnya orang yang mati-mati syahid. Karena Hamzah itu meninggal di perang Uhud. Gitu. Telinga sini pagat, dipotong oleh Hindun. Kemudian dada sini, parut sidin balah. Nggih, karena Hindun besumpah, artinya memakan hati apa? Hati Hamzah. Memakan hati Hamzah. Cuma kada tamakan di kitab tuh. Kada tamakan. Di itu tuh kada tamakan, muntah. Itu tuh kada tamakan. Seandainya tamakan, niscaya lam ta'kulhu annaru. Niscaya kada maigut akan itu nang memakan itu ulih api neraka. Nah, cuma kekuasaan Tuhan, Allah menghendaki, ternyata Hindun masuk Islam. Wahsyinya pun masuk Islam, gitu. Cuma Nabi Muhammad beucap lawan Wahsy, ujar Wahsy, "Ya Wahsy, ghayyib, ghayyib wajhaka anni." Ghayyib tu artinya, ikam begaib-gaib, bejauh-jauh. Ghayyib wajhaka. Anu, ikam jangan sampai aku melihat ikam. Ghayyib wajhaka anni. Ikam munnya handak duduk mengaji, Wahsy, di bebelakang situ aja nah. Tuh, di belakang situ tuh. Nah, jadi Wahsy tu duduk di belakang tuh pang. Gitu. Nah, kena aku kaingatan Hamzah. Gitu, tak. Bah, kada gagampangan pian, Wahsy tu sadih banget. Cuma kada kawa ai lah. Itu kan sunatullah pang. Siapa kada sayang lawan paman? Bahkan paman yang paling disayangi Nabi Muhammad Sayyidina Hamzah. Nabi kita menangis luar biasa ketika meninggal Sayyidina Hamzah. Oleh karena itu, sekali lagi, beberapa kali ulun bisa maulang, nggih, munnya ziarah ka Uhud, amin. Mudahan ziarah ka Uhud. Jadi mun handak begambar-gambar itu kada usah gin di muka makam Sayyidina Hamzah. Munnya handak arah ka lain-lain saikit. Paham ai lah? Gitu, ta. Ada guru nang langkar tu di situ bukan kujihingan, tatawaan, selfie segala macam-macam. Gaya bibas, gaya bibas, jar. Di situ mun kawa manangis di situ, ta. Nabi Muhammad situ menangis, menangis luar biasa. Menangis pang luar biasa. Ada itu, ta. Tahun berapa jar, 2000 berapa, ta? Nang banjir Sail, Sail tu banjir ganal, mengikis pekuburan urang Uhud. Ternyata keluar apa, jasad Sayyidina Hamzah. Sampai wayah ini jasad Sayyidina Hamzah tu kada hancur di kubur. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Keramat ih. Gitu. Ini pang urang-urang Nabi, urang mati syahid itu kada hancur di kubur. Turap lawan dut kada memakan. Tanah tu nah lawan ulat kada memakan. Kada memakan. Urang nang istiqamah saban malam membaca surah Tabarak haja kada dimakan, dimakannya. Gitu. Asal membaca Tabaraknya karena Allah Ta'ala. Pulanglah karena Allah Ta'ala. Nya ada jua kajadian, buntung ai. Kajadian urang tu guru sabuku masalah katuhanan. Jadi guru tu betapak, unda ni makrifah lawan Allah. Unda tiring ha, tabuka kubur unda, kada hancur di kubur. Pinta. Sakalinya mati. Imbah mati, lalu dikubur. Rupanya anaknya ni penasaran. Anaknya nang penasaran. Abah ni kada hancur dikubur, insya Allah. Sidin bersabda balam. Dibungkar imbah nang beberapa hari, ternyata hancur. Berarti sombong. Membaca surah Tabarak, mengaku makrifah padahal kada makrifah, ternyata dikubur dimakan tanah hancur jua. Itu berarti pahamannya penting banget. Anu, iyyaka na'budu wa iyyaka nas. Kita na'bud, na'bud, cuma kita kehilangan iyyaka. Inya maf'ul bih itu punya muqaddam ditakhsis. Taqdimu ma haqquhu at-ta'khir itu takhsisun. Maf'ul bih itu aturnya tadudi. Mengapa jadi bedahulu? Takhsis. Hanya Engkau ya Allah kami sembah. Paham ya kalau kada na'buduka kada. Na'buduka berarti kan ka-nya tadudi. Ini iyyaka-nya bedahulu. Kita na'bud, na'bud. Cuma kita kehilangan iyyaka. Kita ni besadakah, besadakah, beumrah, beumrah. Ya kala, baca Quran, baca Quran, besadakah, besadakah. Cuma seberataan selfie. Seberataan diaraiakan. Sambil sujud haja nah jar. Sambil sujud, habis status. Habis status. Nah, sujud haja sawat diselfie. Menghatamkan Quran, malam ini hatam Quran, sudah hatam yang ke-60. Woi. Itu tuh, ya Allah, ya Rabbi. Kita na'bud, na'bud, cuma kehilangan iyyaka. Kita ibadah, ibadah, cuma kita kehilangan ikhlas. Mudahan diikhlasakan. Ulun jujur pribadi nih, ulun pribadi nih. Ulun kada mengacak jadi guru. Karena ulun gin maajar ada hazun nafsinya. Ya kah? Ada hazun nafsinya. Barangkali ada sahibu zikri. Sahibu zikri itu handak viral, handak masyhur, handak terkenal. Buka kitab Maraqil Ubudiyah, hadis Muaz bin Jabal. Langit satu, langit dua, langit tiga, ada malaikat-malaikat tukang jaga amal tuh, ada gibah, namimah, hasad, riya. Carii langit ketujuh, itu sahibu zikri ngarannya. Malaikatnya sahibu zikri. Orang yang beramal ibadah pamer, orang yang beramal beribadah handak terkenal, sahibu zikri itu jangan harap pahala itu naik ke atas ke Tuhan. Mengapa? Ditumpalak malaikat ketujuh, namanya sahibu zikri. Sama ini aja, jangan tinggalkan amal takutan riya. Jangan tinggalkan amal takutan ujub. Beramal aja. Cuma pasan sebuting, jangan bakacak lawan amal. Kita harapan satu, mudahan dosa diampuni Allah. Harapan satu, berkat syafaatnya Nabi Muhammad. Wajhukal maimun hujjatuna yauma ya'tin nasu bil hujaji, yauma ya'tin nas bil hujaji. Oh, manusia kaina menghadap Tuhan pada-padanya membawa hujah. Ada umrahnya, ada hajinya, ada Qur'annya, ada mati syahidnya, ada. Kita apa? Haji, haji apa kita? Umrah aja setiap hari habis status. Lagi di makam Nabi Muhammad aja. Kita kada menghukumkan orang, cuma kita menghukumkan diri kita. Kita kada boleh jua menghukumakan orang. Riya nih, kada boleh. Kita su'ul adab lawan Tuhan. Karena kita kada tahu di hati orang. Kita sangka baik lawan orang. Kalau ku orang maamalakan wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Cuma kita sangka jahat lawan hati kita. Kita nih riya, ujub, sum'ah. Jangan tinggalkan amal takutan riya, cuma beramallah, jangan bakacak ke amal. Berarti guru apa yang kita kacak? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajhukal maimun, wajhuka, wajah engkau, diri engkau, al maimun, yang beberkah, yang mulia, wahai Nabi Muhammad. Hujjatuna, jadi penolong kami, jadi hujah kami, yauma ya'tin nas bil hujaji. Anu, ini nang duduk-duduk semacam ini, mudahan menggembirakan hati Nabi Muhammad. Sekalipun kita kehilangan iyyaka, kita na'bud, na'bud, nuntut ilmu, nuntut ilmu. Ya kalau, cuma kita takutan kalau ku kehilangan iyyaka. Jadi munnya kehilangan iyyaka, dimapa handak nasta'in, dimapa handak dapat maunah, dimapa handak dapat karamah. Anu ibadahnya kada iyaka. Membaca ai surah Tabarak. Ternyata imbah dikubur, imbah seminggu dibongkar, hancur ai. Berarti selama ini membaca surah Tabaraknya kada karena, mudahan paham insyaallah. Jadi urang mati syahid kada hancur dikubur. Satu Sayyidina Hamzah. Nomor dua. Nomor dua Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas ini paman Nabi kita Muhammad. Ini paman paling anum nih. Ya kalo, adingnya Sayyidina Hamzah. Sayyidina Abbas ini di dalam kitab, sidin masuk Islam, sidin sunyi-sunyi. Sunyi-sunyi, kitman. Jadi anu menyembunyiakan iman sidin. Karena Nabi, Sayyidina Abbas tuh beucap ketika hijrah, Nabi kita hijrah dari Makkah ke Madinah. Abbas kada hijrah. Anu, wahai anak kamanakan, wahai Muhammad, aku kada umpat hijrah lah. Cuma ingatakan, aku ni beiman lawan ikam. Cuma aku umpat bubuhannya. Apa ngarannya tuh? Kaya angoi. Tahu angoi lah? Angoi itu apa yo? Bahasa Indonesianya angoi itu apa? Anu, munnya rumputnya hijau, hijau. Munnya rumputnya habuk, habuk. Hah? Bungul. Bunglon. Bunglon. Lain bungul. Bunglon. Bunglon tuh bisanya menyamar lawan tuh kaya ABRI tuh, kaya ABRI tuh kan bajunya apa, Buntang? Hijau, cucuknya tuh nang kumpai di kepalanya. Jadi munnya betiharap tuh kada kelihatan, sangka orang kumpai. Soalnya kumpainya bergerak. Nah, tuh ABRI tuh harat ilmu bubuhannya tuh. Nah, tuh siasah ngarannya. Anu ulun Nabi Muhammad teh handak menjaga Ka'bah, handak menjaga Baitullah. Karena Sayyidina Abbas itu di kitab mengganti Abu Talib. Jadi sama ini susunannya. Ketika Abdul Muthalib meninggal, diganti oleh Abu Talib. Abu Talib meninggal, diganti Sayyidina Abbas. Karena munnya saurang umpat hijrah, kaina Ka'bah ini dikacak oleh urang kafir. Jadi Sayyidina Abbas itu pura-pura kafir, padahal sidin Islam. Sudah paham? Cuma sidin ini memberi maras ada kejadian waktu perang Badar. Jadi perang Badar tuh Abu Jahal menyuruh jua, "Abbas, kita perang lah, jangan kada umpat." Nah ham, jar Sayyidina Abbas, iya am dah, tahadapi Muhammad. Apa saurang Islam? Ini buah si malakama. Itu pang jadi angoi serba salah tadi. Nah, ditata jadi tulak bengalihan lawan Abu Jahal, katahuan kaina Islam. Kada tulak, kada tulak bengalihan Abu Jahal, tulak tahantam pasukan Nabi. Kayapa? Alhasil dah tulak. Nabi Muhammad ni, masya Allah, pintar cerdas jua Nabi Muhammad. Nabi Muhammad, ujar Nabi Muhammad, "La taqtulu ya ayyuhan nas, la taqtulu ammi Abbas. Ikam jangan bunuh pamanku Abbas." Siap Nabi Muhammad. Jadi kada nang waninya menghantam Abbas. Oleh karena itu ketika perang Badar, perang Badar itu Sayyidina Abbas itu tertahan, tertangkap, perang Badar tadi tertangkap, tertahan, Abu Jahal innalillah sudah. Mati sudah. Nah, itu tertangkap, tertangkap, pintar. Waktu tertangkap itu kedinginan, arinya dingin, rupanya baju Sayyidina Abbas ini ada robek-robek jua. Jadi alhasil waktu itu siapa di antara sahabat nang sadang baju? Lihat paman ulun Sayyidina Abbas. Musim perang Badar tuh musim dingin. Musim dingin. Di Makkah tuh kan, Makkah Madinah tuh munnya dingin, dingin banar. Munnya panas, panas banar. Itu lain kita, kita Indonesia ini tropis, garis khatulistiwa di atas Kalbar Pontianak. Munnya panas, kada panas banar. Munnya dingin, kada dingin banar. Itu gin banyak malayur sampai subuh. Di Makkah tuh bujur dingin, turunan urang ka masigit barataan. Nah, itu takuni umrah haji tuh. Nah, kalau kita tropis aja kada sampai subuh. Gitu. Jadi alhasil waktu itu cari-cari-cari, Sayyidina Abbas itu di kitab urangnya putih, rupa bungas, cuma awak tinggi basar. Tinggi, ganal. Jadi sahabat ni banyak nang kada sadang. Sakalinya ada nang saikung nang sadang baju. Siapa? Kapala munafik. Abdullah bin Ubay bin Salul. Paksa mamacul. Nah, jar Abdullah bin Ubay bin Salul ni bajuku diambil. Apa ni raisul munafikin ni nih? Itu di kitab tuh. Oh, ternyata Abdullah bin Ubay bin Salul itu pengawakan tinggi besar jua kaya Sayyidina Abbas. Nang lain kada sadang. Sasak baju gantung. Han, dinto. Nah, oleh karena itu di dalam kitab ketika meninggal Abdullah bin Ubay bin Salul, anaknya Abdullah bin Ubay bin Salul, yakni Abdullah jua ngarannya. Berarti Abdullah bin Abdullah. Jadi Abdullahnya nih urang alim, bujur-bujur beislam, jauh banget pang lawan bapak. Bapaknya munafik. Maninggal abah, takutan jua abah kalu masuk neraka. Ya Rasulullah, ulun minta gamis pian, minta jubah pian, handak mangapani abah ulun. Ternyata Nabi Muhammad membari. Sayyidina Umar pian handak menjuhut sudah. Jangan dibari. Napa si munafik ngintu? Nah, Nabi kita tetap memberi. Memberi. Mengapa gerang? Karena Nabi Muhammad keingatan jasa siapa? Jasa Abdullah bin Ubay bin Salul pernah maunjuki baju siapa? Sayyidina Abbas. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nabi Muhammad itu kada pernah melupaakan jasa urang, sekalipun urang tu munafik. Nah, ketika Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam merebut kota Mekah, Yaumul Fatah, Abbas menampakkan Islam terang-terangan. Dintu di kita tu menampakkan Islam terang-terangan. Maka sidin umpat perang Hunain, umpat perang Taif, umpat perang Tabuk. Kada gegampangan Sayyidina Abbas. Bahkan tawadhunya Sayyidina Abbas ketika Nabi Muhammad perang Hunain, tukang tarik tali kengkang unta itu Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas. Wah, kada gegampangan ih. Dan Nabi Muhammad sayang lawan Abbas itu jar seperti sayangnya lawan kuitan. Karena kadada lagi kalau paman, siapa lagi paman? Abah kadada, nang ada tuh Sayyidina kan Hamzah meninggal. Ya lo ketika perang Uhud, bahkan Nabi kita berucap, "Man adza ammi Abbas faqad adzani." Siapa yang menyakiti pamanku Abbas, maka sungguh inya menyakiti diriku, jar Nabi Muhammad. Lianna ammar rajuli sanwu abihi. Paman laki-laki hukum abah inya. Jadi sekali lagi paman itu hukum abah. Bahkan kehendak ulun munnya abah meninggal lah, mama meninggal, aturannya ke mana beilang hari raya? Beilang ke hari raya dasanak abah. Apalagi panuhanya. Ini kada, nang di Samarinda, Samarinda ai dah, Balikpapan di Balikpapan, nang di Palangka, di Palangka, imbah mati abah mama tuh kayaknya asing-asing. Kehendaknya bulik haja ke Hulu Sungai, kumpuli siapa? Dasanak abah, paman. Terkadang paman tuh rupa bisa mirip lawan abah. Nabi Muhammad itu jar menghormati Sayyidina Abbas seperti menghormati kuitan sidin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Begitu kada gegampangan Sayyidina Abbas tuh, masya Allah. Bahkan ulun lihat di dalam kitab, wahai paman ulun, nggih, kaina paman ai di surga Allah kaina membangun istana mahligai Nabi Ibrahim. Itu terbuat istana mahligai itu daripada yakutnya yakut hadra. Yakut hadra itu apa? Hijau. Hijau. Yakutnya hijau. Adapun ulun paman ai diulahkan Tuhan jua kena surga. Inggih, batatai lawan surganya Nabi Ibrahim. Itu terbuat daripada yakut. Cuma yakutnya abyad. Abyad itu apa? Putih. Jadi kena mun ada kena anu istananya warna hijau, itu adalah Nabi Ibrahim. Munnya ada kena yakutnya warna putih, berarti Nabi kita Muhammad. Nah, adapun istana pian paman ai, Abbas ai, itu kena di negeri akhirat yakut jua. Cuma yakutnya hamra. Hamra itu Mirah. Berarti ada yakut hijau, ada yakut putih, ada yakut mirah. Berarti yakut mirah berarti surga rumah istananya Sayyidina Abbas. Di mana andaknya? Antara Khalil wa Habib, antara rumah Ibrahim dengan rumah Nabi Muhammad, di tengah-tengah adalah rumah Sayyidina Abbas. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Wah, istimewa Sayyidina Abbas nih, masya Allah. Gitu. Bahkan ulun lihat di dalam kitab, ketika zaman Sayyidina Umar, kemarau landang, sumur karing, Sayyidina Umar tawasul lawan Sayyidina Abbas. Ya Abbas, ud'ullah, pian berdoa lawan Allah. Hujanakan, minta hujan lawan Allah. Minta hujan lawan Allah. Dintu berdoa Sayyidina Abbas. Imbah berdoa kada lawas hujan labat. Itulah Sayyidina Abbas itu. Nah, dintu. Anu, apa lo bahasa ulun sama ini? Siapa yang meminumi urang bahaji di Makkah? Sayyidina Abbas. Kan ganti Abu Talib, ganti Abdul Muttalib. Nang urang nang maminumi nang kahausan, nang wukuf di Arafah, di Mina, urang nang tawaf, sa'i, haus, siapa nang maminumi? Sayyidina Abbas. Ketika hijrah ke Madinah, ternyata sidin berdoa hujan, berarti sidin maminumi urang Madinah. Maka Sayyidina Umar berucap, "Hani'an," artinya selamat, nggih, atas hampian, apa sampian nih, saqil harmain, urang yang meminumi Mekah dengan Madinah. Anu, jazaus saqi saqyun. Urang yang meminumi urang, ternyata doanya mustajabat, minta hujan. Karena gawiannya kan meminumi urang. Oh, itu kada gegam. Itulah karamat Sayyidina Abbas. Yang terakhir, Sofiyah. Sofiyah kah? Sofiyah itu siapa, guru? Acil Nabi Muhammad. Kan bisa acil. Acil Nabi Muhammad. Nah, dangarakan ulun. Safiyah itu sakalinya saabah samama dengan Sayyidina Hamzah. Paham? Safiyah lawan Hamzah abah sama, mama sama. Siapa abah Safiyah? Abdul Muttalib. Siapa mama Safiyah? Halah. Halah. Berarti Hamzah dengan Safiyah itu abah sama, mama sama, ukhtun syaqiqah. Dasanak bini-bini saabah samama, halu sama, lasung sama. Tahu jua kah di halu? Halu tu tatumbuk nang bulat panjang tu halu. Kalau lasung tu, lasung tu lasung pang. Langsung tu ada nang beluang bulat, nang dibuati baras, ditumbuk-tumbuk jadi galapung. Nah, berarti lasung, siapa lasung? Abah, halu, eh, salah. Halu apa halu? Abah. Halu, halu, lasung, lasung. Nah, itu. Halu itu berarti abah, lasung mama. Jadi belajar paraid bahari, akhun syaqiq tu apa? Lasung sama, halu sama. Munnya saabah berarti halu sama, lasung beda. Kalau lil um samama berarti lasung sama halu belain. Itu bahasa paraid aja. Itu kinayah, isti'arah, pinjam kata. Dangarakan ulun. Safiyah itu kawin lawan Awam. Safiyah tu nak kawin lawan Awam. Awam itu anak ulih Khuwailid. Khuwailid itu ada bisi anak bebinian, ngarannya Khadijah. Berarti Khadijah beapa lawan Awam? Bedua beading sama abah Khuwailid. Paham? Nah, Safiyah itu kawin lawan Al-Awam bin Khuwailid. Maka lahirlah anaknya Zubair. Berarti Zubair lawan Nabi Muhammad beapa? Hei, Zubair bin Awam. Zubair lawan Nabi Muhammad sapupu sekali. Anu, anak acil, anak Safiyah. Jadi Safiyah itu Ummu Zubair bin Awam bin Khuwailid. Mudahan paham. Berarti Zubair lawan Nabi Muhammad Sapupu sakali Abdullah dengan Safiyah badua baading. Berarti sama Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas, Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas sapupu. Sayyidina Ali, Sayyidina Ali sapupu. Abdullah bin Abbas sapupu. Zubair bin Awam sapupu. Cuma kalau Zubair bin Awam itu pintangan mama Safiyah. Sudah paham? Nah, si Jubair ini kawin lawan Asma. Asma ini anak oleh Abu Bakar. Si Jubair kawin lawan Asma, ya nang anaknya Abdullah, Urwah, anak kamanakan Siti Aisyah. An Urwata, an Aisyata aja. Nah, gitu. Mudahan paham insya Allah. Ada cerita terakhir ketika Safiyah datang ke Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, minta, "Wahai anak kamanakan, doakan ulun, mudahan ulun surga. Ulun ni surga lah." Nah, kan itu tah. Inta. Jadi Nabi Muhammad ni rupanya begaya lawan acil. Jadi ujar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Anu cil ai, urang tuha kada masuk surga." Masih langsung berubah muha. Urang tuha al-ajuz la tadkhulul jannah. Urang tuha kada masuk surga. Mama manangis sidin. Oh, jar sidin, "Anu cil ai, pian kena baanum. Pian kena belangkar, pian bebungas. Kada nang pian tuha ni kada, karena di surga kada ada urang tuha." Mudahan paham. Inggih. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumrah behaji. Mudahan anak cucu kita saleh salehah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah.